Eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Heyye ale's-salah. Heyye ale's-salah. Heyye alel-felah. Heyye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال خشكو برا البراهية هي مش خدي تعالى أو رب العالمين مودي بابت مو كسكارت ما وهر كسك حق السر ما هبي تم دعا بو بكين يا ربي تهم يا شهد رحمة حسب بكي يا ربي تبو خاطر وار روجت پیروز مبارك طاعت وعبادت همي مسلمانا قبيل بكي يا ربي أو قصد أو كسد قصد مالاتا كرين عبادت وطاعت تبكن وفرض تاك وفرض بينجي حج السر خراكن يا ربي تبوان سفكي شوانا قبيل بكي عبادت وطاعت توان ودعاء توان جي قبيل بكي يا ربي تمهم يا بدي برخاطرة أو روجات فيه دوان ده كادكو يوم عرفة خدي تعالى قلنه عبدات داد غفرينيتين يا ربي تمهم يا شوانا حسب كي أبد قلنه توان غفريني عفي آزا كيش أهل بحشت حسب بكي. قالي خشكو برا اگر خود تعالى حسيت أفريقيا سري دهكاية يعني شم نوي شنبيه شنبيه ديف ده اگر خود تعالى حسيت يوم عرفة و اكشنبه دبيت ججنا قرباني. قال كافرة خود تعالى ادفي وقتي دا في موسمي دا عبادتك قالك بقدر بها يا بمدانا ديكو حجة. ادوی حجه دا اگر ام بهنش سحکینه مروفت سرکی وقتی مروف بحث حجت کد ابراهیم و اسماعیل و هاجرت هنا بیرا مروفی لوا گله کافره انسان وک مسلمان باش هزراخا بکتن اوان مروفا چی کر حتی خود تعالی وی ریزه و وی قدری الوان مروفا بگریتن. ابراهیم علیه السلام. Xwedê Teala der heqê di wî de dibêjît, Qed kanet lekum uswetun hesenetun fî Îbrahîme wellezîne me'ehu iz qalû liqewmihim iz qalû liqewmihim innâ bura'â'u minkum we mimmâ te'budûn. Yanî bo me bikete çavlêker Îbrahîm eleyhisselam. Her hosa nivêja êkîş me dirist nîne û qebîl nabît eger em es-selewat-il îbrahîmîye nexînîn. Eger em nebêjîn Allahumma salli ala Muhammed we ala ali Muhammed kema salleyte ala Îbrahîm we ala ali Îbrahîm we barik ala Muhammed we ala ali Muhammed kema barekte ala Îbrahîm we ala ali Îbrahîm fil alemîn inneke hamîdun mecîd ew nivêjiya dirist nîne. Êkîş erkanêt nivêjê tu es-selewat-il îbrahîmîye bixînî. Çi kir vî pêxemberî û çi kir vê malê heta Xwedê Teala vî qedrî û vî buhay ibdetê. Gelek geleka fere însan bihêt sehketê. Yanî lewa Xwedê Teala di vê ayeta me xwandî wekî Xwedê Teala bêjît qed kanet lekum uswetun hesenetun fî Îbrahîme wellezîne me'ehu. Ev van çi kir? Îz qalû liqewmihim inna bura'a'u minkum we mimma te'budûn. Em ê di berî êniş her rêkeka dî ji bilî rêka Xwedê Teala. Her ebdîniyeka bîtin bes bo Rebbil Alemînî ye bo kesekê dî nabîtin. Yanî tewhîdeka xalis bo Xwedê Teala kir lewa Rebbil Alemîn rêzek û qedrek û bihayek bo van mirova girt. Xwedê Teala ne bes hema gotê hema hîn pêxember in û hîn qudwe ne belaş. Îbrahîm eleyhîsselam havête di agirî de û tenazil ji tewhîda xwe û bîr û bawerêt xwe nekirin. Ne em tûşî mişkîlek û arîşeka besît berî hemî tişta tuhma dê dideyne berev dînê xwe, berev Qur'ana xwe, berev pêxemberê xwe, berev îslama xwe. Hemî tişta taveyne ser îslamê bes da jê xilas bîn. Îbrahîm eleyhîsselam musteid bû û yê berhev bû û havête di agirî de jî her tenazil ji tewhîda xwe nekir. Lewa Rebbilalemîn gote wî agirî, Ya naru kûnî berden we selamen ala Îbrahîm. Ewî agirî ev mirove nesûd. Piştî hingê wextê derketî û mişext bûy, Çi dua kir ji Xwedê Teala wekî Sûret Safat de dibêjne me, Innî zahibun îlâ Rabbî seyehdîn, Rabbî heblî mine's-salihîn. Bêjîtin ez dê bere firêka Xwedê Teala ve çi belkî Xwedê Teala hîdayeta min bînîtin. Jiyaneka baştir, qewmekê baştir ji vî qewmê hûsa ebdîniya senema diken û hûl pêxemberê xwe diken, Innî zahibun îlâ Rabbî seyehdîn. Rabbî heblî mine's-salihîn. Dua diket ku Xwedê Teala zurriyeteka salih bi rizqê wî biketin. Heçiyê jiyana Îbrahîm eleyhîsselam xwandî an gulê bû yanî tiştekê gelek car îhtîmale hat bîte gotin wekî Îbrahîmî çîte Misrê û li wêrê Fîrewn û çil gel Sarayê diket heta piştî hingê Hacerê dete Sarayê wek Emek wek ebdek ku xizmetkarek bît bo Sarayê, ew û Sara pêk ve tihên û çine def Îbrahîm eleyhîsselam. Fetrekê li gelê ku do jîn, Sara gehiştiye emrekê mezin, yêdî eyal nabîtin, bêşte Îbrahîmî tu bo çî evê jî nakeye wek jinka xwe, da belkî Xwedê Teala eyalekî û zurriyetekî ibdete me, sebrê me hemiya pê bihêtin. Fi'len jî. Îbrahîm eleyhîsselam Hacerê dikete jinka xwe û li gel jîtin Rebbilalemîn zurriyetekê jê detê ku Îsmaîl eleyhîsselam. Lew dua Îbrahîmî tehqîq bîtin Rabbî heblî mine's-salihîn. Îmtîhana Îbrahîmî li vêrê xilas nabît ku havête te agirî da û xilas diyar bû însanekê muwehhid e û îmandar e. Piştî emrê 86 saliyê wekî hindek muerrix dibêjin şinî Xwedê Teala Îsmaîl bi rizqê Îbrahîm eleyhisselamî kir. Û li gel hindê Xwedê Teala emrê Îbrahîm eleyhisselamî diket ku evê jinkê û evî biçîkê sava nehêlte li Şamê û li wan dira, tivêt bete Cezîra Erebiyê, Mekke ev rûkel kîrê ye ew Ke'be hatî avakirin, hêşta sehra bû, çi jiyan lê nebû. Pêxember Xwedê Teala emrê Îbrahîm eleyhisselamê diketin ku Hacerê û wî biçîkê sava bete wêrê. Însan bigihte emrekî bêumêd bît ku eyal û zurriyet nebît û piştîngê hebît. Îşnî êk bêhêt bêştê wela tivê divê biçîkî beyl sehrayekî ewê û deyka wî bidanî. Eger her êkiş me evrûke tiştekê hosa bêşte mal û eyalêt xwe, ez dibêm hemî dê bêjin ev mirovê yê dîn boy tivê bene xestê îlacekî lê bikin. Ev jinkal qesr û qusîra rabûy. Yanî ne li bajêrê besît, yanî hingê Misir û Fîrewn yanî hukm li rub'eka dinyayê dikir. Axleb ew menteqe di bin destê wî de bûn. Ew Hacer di wan qesr û qusîra de ya mezin bû. Yanî jiyaneka xweş û rehet de ya rabûy. Jiyana nexweş nedîtiye, ya bi zehmet nedîtiye. Îşnî rabibîtin biçîtin li sehrayekê û bê xudan û bi tenê û li gel biçîkekê sava, ew çi îman e ketiye dilê vê jinkê de heta bişêtin vî emrî qebîl biketin. Kî çi îman e ketiye dilê vê jinkê de heta vî tiştê hosa bi zehmet qebîl biketin. Gelek cara subhanallah wextê hîn Hindek mewazî gelekî hessas in wextê mirov vediketin. Yanî mewzûê xas taybet yê teeddudê wextê heke zelamek ji jinkekê pitirtir bînîtin. El waqeê me de ye bûye tiştekî eyb eger êkî ji jinkekê pitirtir bibînîtin û jinik her teqebulê naketin ku zelam jineka dîtir bînît. Her çende mewzûê me ew nîne. Bes sehkê çenda giran e ser jinkê ku ji qebîl bîket hew yekî ser da bihêtin. Musteîd de malên xwe xirab ket qebîl neket. Hacer qebîl kir xûb eyal ve bikete qurban bes emrê Xwedê Teala tenfîz biket. Bes ew tiştê Xwedê Teala gotiyê cih be cih bînîtin. Ew îman bû ev jinke kire nimûne. Ew bîr û bawerê bi ew tiştê Xwedê Teala gotî ew jinik kire nimûne. Evrûke her kesekê çît îbadetî diket û taetî diket, divêt umrê biket, divêt hecê biket, divêt biçît se'yet mabeyna Sefa û Merwayê biket. Divêt biçîtin se'yet mabeyna Sefa û Merwayê biketin. Ew se'ye ewa wextê Îbrahîm eleyhisselam Hacer danayet wê sehrayê de. Hema kîskek an ew ewê diyê saviyet ewê dî çêkiribûn hinde qesp têda bûn telîsek bû hinde qesp têda bûn û cerkekê avê ew li gel Îbrahîm eleyhisselam bûn. Ew jî pirê ve ya vexwarî jê û ya xwarî jê ew tiştê may da Hacerê gotê ev e bo te û pişta xwe dayê û hat. Hacerê gotê dê kî ve me hêlî, dê kî ve çî, Îbrahîm her cab neda. Heta cimakê gotê ev e tu bi xwe dikey an Rebbilalemînê emrê te kiriye? Gotê ne ev e emrê Xwedê. Gotê pa Xwedê Teala me berze naket. Rebbilalemîn me berze naketin. Ev jinke dibînîtin gel ava her ya avê vedixwe çîrê xwe didete kurê xwe heta digihte hedekî av nemînît, qesp nemînin bixwit. Birsî dibît, şîr nemînte, di sîngê wê de ku bidete biçîkî xwe, biçîkê wê yê dikete girî, digihte wê merhelê, yanî ev tişte xirib ço bes û texeyulê bike. Jinkek biçîkê wê yê saval ber sîngê wê û yê timirîtin û neşê çilê biket. Dibezîte Sefayê û çîte serê wî girî, sehkete rex û dûrê dixwe, belkî hewarekî, tiştekî bibînît, kesê nebînîtin, tête xwarê, çî dikete xar heta digihte ew girê Merwayê, çîte ser wêrê û sehkete rex û dûrê dixwe, heft cara têt û çît. Yanî heta hindek muerrix dibêjin ne ku mewzû ew bû bi çît li harîkariyekê bigerît. Gotî bes diviya dengê biçîkê wê negihitê wextê timirîtin. Yanî ji bêhîvî bûbû xilas. Ev biçîkê yê di sekeratê de yê timirîtin. Çi tişt nîne bidetê. Nevêt gul dengê biçîkê xwe bibît wextê timirîtin da ew nemînte li gel wê. Tesîrê gelek lê neket xwe dîr êxist. Heta dengê Cibrîl eleyhîsselam hatê. Dibêjîtin eger hewarek hebîtin were tana me û hewara me. Îna Cibrîl eleyhîsselam ce pê xwe an perekê xwe çengê xwe li erdî det ava zemzemê dihêtin. Evê jinkê ev tişte kir. Lewa Xwedê Teala kire tiştekî wesa her kesekê vê îbadetê diket hecê an umrê diket tivît wa tişta biket. Lewa Ibn Ebbas dibêjîtin bêjît eh ev. Se'î ma beyna Sefa û Merwayê de aha ji ber Hacerê bû ew ew tiştê hat da bête bîra me. Evê jinkê, jinkek ya bê desthelat, nexwarin, nevexwarin, li cihekî çi çi kes û kar têda ne, mirov têda ne. Ev jinke qebîl kir emrê Xwedê Teala bes çiku Xwedê Teala emrê Îbrahîm eleyhîsselam kir gotê eve tivê biçine wêrê çûne wêrê ew biçîkê sava va çûne wêrê û mane li wêrê. Eger her êkê vî waqi'ê em têda jiyîn em tiştekê hûsa bû ser xatira dînê Xwedê Teala keyn jinkêt me hemiya dê me hêlin. Eyalêt me hemî yê dê Yê dê ew, ew kuran, ew kiç, dê hemî gava bêjît ma tu ew nebûyî ew ê te ez hêla me li wî çûlî, te ez xudan kirbûm. Nabêjît emrê Xwedê Teala, nabêjît babê min an deyka min evî tiştî diket bû riya Xwedê Teala de. Mefhûmê van bû îmanê gelekê ferq bû ji me. Hacer jinkek bû wekî me gotê li qesr û qusîra rabûba. Ne li gunda mezin bûbû, ne jiyana bi zehmet nedîtibû, şinî tu bînî pavêjiya sehrayekê de û çi mirov in rex û dewran e. Ji bilî wê tirsê ku di birsa de dê mirîtin, heywanetek bihêtin wana bixûtin, dehbe, dehbek li wara bît, marek, dîpişkek pê vedet wana bikujîtin, nizanî sibehî dê çi çêbît. Nizanîtin rex û dewrêt wê dê çi hebin, erê dê xwarinek hebît ne, jiyanek dê bi wan hebît ne, ev mechûle jî tirseka dîtir bû bo vê ku nizanît musteqbel û ayindê wê dê çi lê hêt. Û li gel hindê evê jinkê tehemul kir û xwe ragirt. Beş ber hindê çiku emir emrê Xwedê Teala ye. Çiku Rebbil Alemîn ev daxwaze ya jê kirî. Lewa gelî xişk û bira, îmaneka qayim însanî pê divê, da xwe ragirî ser heqiyê, xwe ragirî ser îmanê, ah îmaneka hosa pê divêt. Ah ev îmane hebû Hacerê, lewa Xwedê Teala ev kereme li gel kir. Kire parçek ji îbadeteka mezin ku xelk salane qesta wê rê diketin ku bigihte wî cihî. Her wisa zîrekiyek ya mezin, şecaeteka mezin pê divêt ku însan bişêtin xwe li cihekê hosa. Hindek cara dinya piçekê dibîte tarî, Ev kêze derketin eyalêt me û jinkêt me jê tirsiyan, kêze me'len 40 mirovî naketin. Îşnî tu jinkekê pêliya sehrayekê de. Sehrayekê de bêxudan, bêkes. Çi îman bû evê jinkê hey ku xwe ragirî. Û li gel hindê eyalê xwe ew kur wesa terbiyet da, wesa perwerde kir, exlaqek û rewiştek nîşa kurê xwe da ku wextê babê wî hate def, emrê babê xwe cih be cih tîna. Nedigote babê xwe tu ew zelamî ew ê te ez bi deyk ve hêlayne li çûlî. Tu li me nebûye xudan, xelk li me bû xudan. Ev exlaqe nebû Îsmaîl eleyhîsselam gel babê xwe Îbrahîm eleyhîsselam. Lewa gelî xişk û bira gelek gelek kafer e. Wextê wextê Xwedê Teala emrê Îbrahîmî kir ku kurê xwe vekujîtin, ew xewin dît. Gote kurê xwe Îsmaîlî. Qala ya buneyye innî ara fil menamî ennî ezbehuk. Îsmaîlî çi gotê? Gote ya ebetî if'el ma tu'mer. Gote madem emrê Xwedê Teala ye bike. Eh ev îmane ye. Eh em behsê vî new'ê îmanê dikeyn. Ummetê vê vî new'ê îmanê radibîtin. Ne besîttirîn êk bihêtin bo me sihbetekê biketêk ser şik dînê xwe de xirekê bibeyn. Ewî tiştî xirekê ew Qur'ana hatî, ew pêxemberê hatî, êk bes muhawelê biket eybekê, qusîriyekê li erdekê ew jî eyb nebîtin îhtîmala bi çavê xwe em waqi'ê xwe yê ev re em sehkeyne eyb e. Em êk ser wî dînî xirekê bideyne layekî jiyana xwe de. Ah eve bû eger evrûke em ê di holê hatîne û ew holê hatine. Û lewa ew mirov gihiştine wî cihî û wê mertebetê ku Xwedê Teala vî qedrî û vî buhay bide te wan. Lewa wextê Îbrahîm têt û jinka xwe didan te di wê sehrayê de û zivrî te ve temen bûya nexweş bû. Lewa wextê jinka wî digotê ya Îbrahîm dê çawa me hêliye li vêrê babe piştî 86 sala şinî zurriyetek Xwedê Teala dayê. Îşnî were wê zurriyeta xwe wî biçîkî bi wê jinkê ve bebdana sehrayê de. Taban nediviyat hindê eger zivrî ba îhtîmale atîfe û henan û ceger û rehma babê livî ba emrê Xwedê Teala şikandiba. Lewa dibêjin Îbrahîm nediviya bi zivrîtin jî da ew rehm ne livîtin bîte sebebê hindê mesiyeta Xwedê Teala bike. Lewa Hacer wextê jê bêyî ve gotê e eve ma tu bi keyfa xwe dikey an emrê Xwedê Teala ye. Gotê ne emrê Xwedê Teala ye gotê pa Xwedê Teala me berze nake. Wextê çûyî Îbrahîm eleyhîsselam ji wana dîr ketî ku yêdî ew wana nabînît, çi gote Xwedê Teala destê xwe bilind kir gotê Rabbena înnî eskentu min zurrîyetî biwadin gayrî zî zer'in inde beytikel muharram. Got ya Rabbî min zurrîyeta xwe û eyalê xwe tu yê dibînî min hêla li vêrê hêşta el beytil muharram hêşta Ke'be nehatiye avakirin. Bes Xwedê Teala emrê Îbrahîmî yê kirî eve cihê wê ye û dê li vêrê hête danandin. Hacer nizanît, Îsmaîl nizanît. Bes Îbrahîm eleyhîsselam zanî. Zanît eger çi ye. Bes emir nîne bi wana bêjît nedigotê û ewan tehemul û sebir jî dikir. Ji ber hindê gotî ya Rabbî ew emrê te li min kirî. Rabbî înnî eskentu min zurrîyetî biwadin gayrî zî zer'in inde beytekel muharrem Rabbena liyuqîmus-salah fec'al ef'ideten minen-nasi tehwî îleyhim werzuqhum mineth-themerati le'allehum yeşkurun. Heta evrûke xelk şewqê dibetin ku bi çî sehkete wî cihî wî cihî bibînîtin. Lewa sehkê bi qur'e ye û xelk bi hîle û bi hemî muhawelat ket bes biçîtin da wî cihî bibînît. Bes da biçît wî ferzî ser xwe raket û her kesekî çoy peywendiyeke wesa bi hêz û quwet bû mirovî li gel wî cihî çêr bît mirov her hez ket biçîte ve. Dua Îbrahîmî aleyhîsselam e. Ew îmana wî hey, Xwedê Teala ev duaye jî bo wî qebîl kir beramberî hindê. Lewa gelî xişk û bira her tiştekê em bo Xwedê bikeyn, Xwedê Teala haşa lîllah Xwedê Teala ib belaş ib betin. Lewa hemî gava şûlê xwe bi sidq û îxlas bike. Hacer li hîviya hindê nebû ku Xwedê Teala hatin û çûna wê di mabeyna Sefa û Merwayê bo wê bikete îbadetek ku misilman hemî wê îbadetê bikin. Ji kurê xwe revî da dengê wî nehêtê, de wextê tu mirît ew ew deng nemînte di guhê tu wê de û mînte hesret heta mirinê. Xwedê Teala kire îbadetek. Wextê ez û tu jî bi sidiq û îxlas bo Xwedê Teala tiştekî dikeyn Rebbil Alemîn dê wî tiştî bo te hêlîtin. Lewa gelek gelek kafer e. Eger însan yanî di vê îbadeta hecê xirekê de Bes tişt du tişta nîşa me didet. Êk, ew emrê Xwedê Teala gotî emrê Xwedê Te muhtacî munaqeşê nîne. Muhtacî hindê nîne ez bizanim ji ber çi ye û çawe ye û çi çi bo çi bo çi hosa ye bo çi hosa nebû muhtacî van pirsyara xireka nîne. Lewa wextê Xwedê Teala emrê Îbrahîmî kir Îbrahîmî negotî bo çi û ji ber çi Birin danane wêrê. Hacerê negotê ji ber çi ye, çi eger e, baş e em dê li vêrê çi kin, çi musteqbel me heye, dê çi çêbîtin. Îbrahîm eleyhisselam çi tişt bo şilove nekirin bo Hacerê ku boyê diyar ket dê çi çêbîtin li wêrê û çi musteqbel dê wana hebîtin li wêrê. Emrê Xwedê Teala ew tivê pête tetbîqkirin û tenfîzkirin û tenfîz kir û cih be cih îna lewa Rebbil Alemîn ev qedre û ev bihaye dayê. Lewa Xwedê Teala jî dibêjte me, Qed kane lekum uswetun hesenetun fî Îbrahîme. Îbrahîm cihê çavlêkeriyê ye. Aha bi hindê tivêt însan çav lê biket. Bi sidqa wî, bi îxlasa wî, bi kiryarêt wî bêy pirsyar biket boçî û ji ber çî û eger çi ye, boçî ez ho nakeme, boçî ez ho dikeme. Ev pirsyara xir nebûn. Lewa Rebbil Alemîn ev ecre û ev thewabe Xwedê Teala bi wana nivêsî. Gel hindê ev Ev biçîke mezin bît li wêrê, qebîlekî tihêtin piştî av derkevîtin, teyrê tihên hindav avê, qebîle Cerhem ya bo xwe li erda digerhîtin, sehkenê bê ev teyre li avê digerhin, adeten eger avek hebît ev teyre çine hindav. Du sê miroveka firê dikin bêjin sehî ev erde çi av lê nîne, ka herin sehkenê, çin sehkenê aveka li wêrê û jinkek û biçîkekê sava, E çi ne def reîsê qebîla xwe dibêjine û di hal û mad de eve ne çi ne wêrê. Piştî tu ruxsetê deye me em jî li gel te li ber vê avê bijîn bêştê e bes bi şertekî av ya me ye. Hîn ya ku dibêjin mêvan in li def me qebîl ken û li wêrê dijîn. Îsmaîl eleyhîsselam li gel qebîle Cerhem mezin bît, li wêrî fêlê erebiyê dibît. Mena wî zimanê Îbrahîmî û Îsmaîl eleyhîsselam erebî nebûwe. Li wêrî fêrî zimanê erebî dibîtin û bi erebî li gel wan diaxivît. Heta mezin bîtin. Xwedê Teala emrê Îbrahîmî diket ku biçîtin ziyaretekê bo Îbrahîm bo Mekkehê biketin. Sehketê Îsmaîl û deyka xwe yê li wêrê. Xwedê Teala dibêjît, Ve îz yerfe'u Îbrahîmul qewaîde minel beyti ve Îsmaîl Rabbena teqebbel minna inneke entes semî'ul elîm. Ekser bêjtê Xwedê Teala emrê min ê kirî ku ez malekê bo Xwedê Teala li vêrê ava bikim. Bêjtê ya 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 pêxemberê Xwedê emrê Xwedê Teala bi cih bîne. Gotî dê harîkariya min key? Gotî ez jî li gel te. Îbrahîm û Îsmaîl her du beytê ava dikin. Lewa ew ew cihê pê yanî dibêjin cihê pê Îbrahîm aleyhîsselam ku wextê beyt ava dikir, wextê gehiştiye heddekî yê dî destê wî nedigehiştê ew ber înand dana wêrê û Îbrahîm aleyhîsselam çû ser wî berî û Îsmaîlî berit dane vê ewî beyt pê ava dikir. Wextê dibên meqam Îbrahîm ew cihê nivêjê lê dikin wextê mirov tewafê xilas ketin. Nîke qerebalixê kes li wêrê neşêt sunneta biket. Bes meqsed ew cih, ew ber, ew bû ewê Îbrahîmî aleyhîsselam dana di bin pêt xwe de dawî beytê ava biket. Yekemîn xanî û beyt û cih bû Rebbilalemîn hatê ava ku îbadet û taeta wî pête kirinê Mekke bû. Inne ewwele beytin wudi'a linnâsi lellezî bi Bekke. Ew yekemîn xanî bû Xwedê Teala danan, yekemîn cih bû ku îbadeta Xwedê Teala tê de pête kirin. Şinî piştîngê bi 40 sala Beytil Meqdis ew El Qudsê hate danandin. Ew her du ji qîbelî Îbrahîm eleyhîsselam yê hatîne danandin. Berexedê Îsmaîlî wekî me gotî, ne bes deyka Îsmaîlî, ne bes babê Îsmaîlî bi xwe jî wextê Xwedê Teala emrê wî diketin, Danûstandinê li gel Xwedê Teala naket. Danûstandinê li gel babê xwe naketin. Nabêjte babê xwe, Babê min, bi çîkatî te em hêlayn. Tu şinît hêy babîniyê bû min dikey? Tu li kîrê bûy wextê ez ê sava? Erê jî min xwe dîkene eger herî kêş me bo egerekê mal û eyalê xwe pihêlît, piştî hingê bi deh sala biçîtin. Dê bêjinê merheba, dê dergihî lê veken. Bes sehkê çiku îman e, çiku bîr û bawer e, çiku emrê Xaliqî ye, çiku exlaq û rewişt û dîn e, lewa êkser emrê Xwedê Teala qebîl kir. Êkser gotî madem Xwedê Teala emrê te kiriye ev e destê min li gel te. Piştî hingê xewnekê dibînîtin. Piştî ya buneye înnî ara fîl menamî ennî ezbehuk. Yanî ne bes te li harîkariya wî biket beytê we. Biştî dî te vekujim. Ez ê di xewnê de dibînim xewna pêxembera jî wehy e. Biştê ya ebetî fe'el ma tu'mer. Yanî nabêjtê tu tu aqlê te serê te de ye, tu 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 yê hişyarî, erê bes nîne te biçîka tî hûl me, nîke jî dê hûl meke ye he. Bes ew gotî ya ebetî fe'el ma tu'mer. Madem emrê Xwedê Teala ye ez ê muste'id im. Erê heta çi hed em ê tu muste'id dîn. Wext me yê hey, em ê li mal rîniştîne, îhtîmal e bi televîzyonê ve, bi telefonê ve, bi geyim, ka bi çi tişta ve muste'id nînim ku bi wî tiştî bihêlim bihême mizgeftê nivêja xwe bikim. Nabêjîn ezbehuk, nabêjîn kesikê bila kesê nevekujît. Nivêja xwe bi cemaet bike. Rojiya xwe bigire. Zekata xwe bide, xêr û sedeqata bike, qenciyê û başiyê belave bike. Eh eve bûn lewa Xwedê Teala kirine ummet. Lewa Rebbil Alemîn rêz û hurmet li wana girt. Lewa Rebbil Alemînî kirine di îbadatê me de da hemî gava li bîra me bin. Da hemî gava em bizanîn eh eve ne çavlêkî. Tivêt em çav li van mirova bikeyn wekî wana bîn. Ne biçîn bo xwe hindek rêkêt xar û lar bigirîn. Dînê xwe paveyne piş xwe û vêca rêkêt xelet bigirîn û dîrî diyanetê û şinî ne bes ew pavêjîne diyaneta xwe jî. Eve bûn. Eger te vêt li dev Xwedê Teala bi qedr û biha bî û rêzek te hebît û cihekê baştir te hebît, wekî Îbrahîmî be, wekî Îsmaîlî be, wekî Hacerê be. Ey wekî wana bî erê wela Xwedê Teala dê qedr û qîmet û dergehê di beheşta jî dê bo me veket. Bes eger me şû rêka wan la da, wê gavkê herî kêş me tivêt lomeyê li xwe biketin. Kafî ye bo van roja însanê misilman baş hizra xwe biket. Hizra xwe û vî pêxemberî biket. Ew qurbaniyê wî danandîn û ew qedr û qîmet û biha Xwedê Teala daye. Manayê her tiştekê tu di riya Xwedê Teala de bikey belaş naçît. Rebbil Alemîn beramberî wê dê dete te. Eger tu nekeyî jî wê gavkê gazinda ji xwe bike ew xisaretiya tu dey dinyayê de û di qiyametê de. Hîviya me ji Xwedê Teala ew e Rebbil Alemîn viyana van pêxembera bikete dilê me de, viyana vî dînî bikete dilê me de, emrê Xwedê Teala li ber dilê me ji hemî emrê emrê dîtir şirîntir bîtin, ew tiştê wî viyay em wî bikeyn ne ew tiştê dilê me hes kir bîtin em wî bikeyn. Eqûlu qewlî hâzâ ve estexfirullâhe lî ve lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. استووا استقيموا تراصوا اعتدلوا straighten the line fill in the gaps. صفت خراس كالرحمة الوودة بوتبه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. قال لك شكرا إن شاء الله رب العالمين. طاعة وعبادتي تو قبيل بكت مزقفته خوش بينك رب العالمين بركته بيختت مال وعيالته ودا. Do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family. او جنازه ما هیجی چو صباحی اگر خودی تعالی حسیت دوری ساعت 12 و صاف وشیرین. خودی تعالی ان شاء الله عفی و آزاکت رحمه پی بد. خودی تعالی صبر بده تکس و کارتوی رب العالمین ان شاء الله رحمه مریت ما و مریت همی بسلمان بکت همی عفی و آزاکت.